Boluntaryong nagsuko sa otoridad sa Aroroy, Masbate ang sarong nagpabistong miyembro kan Platoon 2. Kilusang larangang Guerrilla North Sub-Regional Committee 4 Masbate na pinamamayuhan kan sarong Kajesmar. Alas 3 nin hapon kan nakaaging Sabado, Pebrero 8, kan magsumitir kan sa iyang sadiri ang nasabing rebelde sa revitalized police sa barangay kan Masbate Provincial Mobile Force Company na nakadestino sa barangay Kapsay. Sigon kay Police Staff Sergeant Delio, ang team leader kan RPSB Team Kapsay, ginusto ka nasabing rebelde na magbaliklado na sa gobyerno. Hulita, nadidipisila na subuot ini sa pagiging rebelde. Habang tumagal, nanatili siya na active sa pagiging membro ng NPA. So ngayon natin yung trust niya, tapos natin ang by series ng communication, natin mga program. So nakumbinsi po natin siya na magbalik sa Dugang pa ni Delio, 15 taon man na naging miyembro kan rebeldeng grupo ang nasabing persona. Sabi ko lang po sa mga active pa po, wag po tayong matakot na sumurrender o magbalik loob sa atin. Pagkisa lumukaw po sa normal na pamumuhay ng isang tao. Kasi pag nasa bundok ka, sa totoo lang, mahirap ang buhay doon. Hindi ka may chance na hindi ka rin magkaroon ng pamilya. So habang maaga pa, i-assist naman po namin kayo. Pwede po tayo na matulungan ng ating mga kapulisan na sumuko at magbalik loob po. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan RPSB Team Kapsay ang nagsukong rebelde. Ipapasairaro man siya asinan sa iyang pamilya sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kan gobyerno na makakatabang para sa saindang pagbabagong buhay. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.